Membru Parlamentu Nasionál rekomenda ba governu atu toma atensaun ba kazu tenta na'ok labarik ne'ebé daudaun ne'e eziste mós iha rai-laran. Deputadu husi Bankada Demokrátiku, Mariano Fernando Xavier Malik hato'o kestaun ne'e liuhusi plenária segunda-feira ne'e, relasiona ho voice record ne'ebé virál iha média sosiál katak iha grupu estranjeiru balun koko na'ok labarik sira iha Timor-Leste. Nia konsidera situasaun ne'e perigu tebes no presiza tau atensaun ho sériu. Governu presiza halo soldajen informasaun ruma liuhusi instituisaun relevante, hodi buka tuir informasaun refere nia klaridade, tanba ho informasaun ne'ebé iha, halo sidadaun sira pániku, liuliu inan-aman sira ne'ebé husik oan ba mesak eskola. Ne'ebé mak lori preokupasaun ba ita-nia sidadaun, liuliu ba ita-nia inan-aman sira. Ita akompaña iha média sosiál, iha voice record sira, katak iha Timor-Leste, daudaun ne'e iha grupu ka ema deskoñesidu ne'ebé maka koko atu na'ok labarik. La ho intensaun ne'ebé mak klaru, maibé iha virál iha média sosiál sira, fahe liuhusi voice record sira, katak iha grupu deskoñesidu ne'ebé maka koko atu na'ok labarik sira iha uma, tantu iha eskola. Tanba ne'e, Vise-Ministru, atu halo took sondajen informasaun ruma liuhusi instituisaun relevante sira, liuliu Ministériu Interiór, ho rede intelijénsia sira para buka tuir took informasaun ne'e loos ka lae. Tanba informasaun ne'e bele lori preokupasaun boot ba ita-nia sidadaun sira, liuliu inan-aman sira ne'ebé maka husik sira-nia oan ba eskola iha tempu ne'ebé mak naruk. Ne'e bele sai preokupasaun ne'ebé maka iha sira-nia hanoin. Atu nune'e husu Exelénsia Vise-Ministru halo took sondajen informasaun ruma para bele fó fila fali informasaun ba públiku katak informasaun virál iha média sosiál ne'e, liuhusi voice record ne'e, loos ka lae. Para nune'e governu bele divulga informasaun ruma husi Ministériu Interiór para bele fó resposta ba asuntu ida-ne'e. No tuir mensajen voice record ne'ebé virál iha média sosiál haktuir katak iha ema estranjeiru na'in-rua mak tenta na'ok labarik ki'ik ida iha eskola Bebonuk, ho maneira habosok labarik uza osan dolar 5, hodi labarik bele hakbesik sira, depois kaer labarik hatama ba karreta laran, maibé la konsege akontese tanba iha estudante seluk ne'ebé hetan no hakilar tiha, nune'e ema deskoñesidu na'in-rua ne'e husik fali labarik ne'e no halai liu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.